Pasiente sira hato'o lamentasaun ne'e relasiona ho pasiente COVID-19 foun balun ne'ebé tama ikus, maibé ekipa saúde sempre koloka hamutuk ho pasiente tuan sira iha fatin ida no uza hamutuk hariis-fatin, sein halo dezinfetan ba fatin hirak ne'e. Pasiente sira konsidera kolokasaun hanesan ne'e bele fó risku fali ba pasiente tuan balun ne'ebé besik ona atu kompleta sira-nia tempu izola an hodi fila ba uma. Pasiente tuan sira mós preokupa tanba la iha ona teste rastreiu hodi hatene sira-nia kondisaun pozitivu ka negativu husi COVID-19. Maibé kompleta de'it loron 14, pasiente sira bele fila ona ba ida-idak nia hela fatin ka bele alta ona, tanba ne'e husu ba ekipa saúde atu labele koloka pasiente tuan ho foun hamutuk iha fatin ida. Fó risku tebetebes tanba ha'u pasiente tuan ne'e, ha'u hakarak husu ba ukun-na'in sira liuliu ba saúde ninian, i ukun-na'in ba be COVID-19 ninian. Ha'u hakarak pasiente ne'ebé mak tuan, favór ida, ami tuan ne'e keta, ida foun ne'e keta para labele, moras ne'e labele hada'et ba malu. Ida-ne'e mak ha'u hakarak husu, i depois atu ba kona-ba be masker ninian, buat sira-ne'e hotu-hotu avizu ba ami dehan katak ami uza masker, maibé durante ne'e ami ne'e atu ba 14 dias ona maibé foin hetan masker ha. Ida-ne'e hanesan husu ba sira saúde sira dehan katak ida ne'ebé mak foin tama mai, ha'u hakarak husu ba saúde sira para atu labele ami toba, maski feto ho mane mós labele toba kaur malu, tanba ami kuandu sai husi ne'e, ami ho saúde di'ak. Ami lakohi moras buat aat ne'e atu lori ba ami família. Fatin izolamentu Fatuhada iha fatin jerál haat, kada sala akumula pasiente COVID-19 hamutuk 60 resin. Ekipa kobertura, GMN.